Ndimtshaka lokhu akakule nto ngoba kaloku nina ningabantu bam, ningabantu I ain't going, I ain't blowing no smoke. I mean, I've been sober, but you should've known it. I wasn't going. Hello guys, welcome to my channel. My name is Zake. Molweni guys, ndiyanibulela kwichannel yam. Le video yi-introduction guys. Ndiyazi-introduce kuni, ndiyazamkela, ndiyazazisa kuni. Igama lam nguSakhe. I-channel yam decide uba mandivule YouTube channel because if you know me, phofu abandaziyo bayazi uba mna ndihlala ndizihlelile endlini, akho nto ndiyenzayo. So ndidecide uba mandivule i-YouTube channel. I-YouTube channel yam izoba about i-daily living, mostly i-vlogs. Ndizawuvloga yonke into because ndidecide uba mandidocumente i-life yam. Ndizohamba nani kule journey, ndivloge yonke into endiyenzayo, i-birthday celebration, i-anniversary, i-traveling because sitravelisha sisiya e-Eastern Cape, yonke into guys. Benibonile uba sendinazo i-subscribers, ndandiqalile uposta ii-videos and then xa ndizijonga ii-videos zam ziblur, azibonakali. So umnyanam wadicayida ke uba andithengele ifowuni enekhamera erayithi. So ke ngoku ndisebenzisa yona. I hope nindibona kakuhle. I hope nindibona kakuhle guys. Ndivulele vlog for i-introduction. Bese ndizenzile ezinye videos but ndidicayidile uba khange ndizi-introduce tu kuni, ndivele ndafaka nje videos. So yeah guys, ndiyazamkela, ndiyazazisa kuni. If ubuscrolla down waze wadibana nale channel, please mnasekhaya stay because kusezoba mnandi apha, kusezoba mnandi. And please guys, be nice, ndimtshaka lokhu akakule nto. And then ndi-open for ulungiswa guys. If ikhona into endiyenzayo erongo, ningoyiki ubhala phaa kwi-comment section ndilungise. Ndi-open for ulungiswa uba sukwenza le into yenza le because ndimtsha, ndisafunda guys. And ke ngoku cela nikhomente if ikhona into nifuna ndiyenze, like if nifuna ukundazi more, ukhomente and then ndizoyenza loo nto. Ndizakwenza nantoni na enifuna ndiyenze ngoba kaloku nina ningabantu bam, ningabantu bam. Ndiyabulela guys, see you on my next vlog. I-vlog elandelayo hopefully izobe preparations because preparation to get Eastern Cape. Ndizovloga naxa ndifika phana nindibonise yonke into. Thank you so much guys. To my returning subscribers, welcome back bandase. Ndiyabulela ngesupport yenu, andinilibelanga. Thank you so much. Bye.